Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin, mebla ccek tfehmem-tt imi d-twalam tteswira umyurar Albert Ebossé, i ɣ-yeǧǧan tura 9 snin ayakini ɣer deffir, yiwen umyurar i teḥwaǧ akka am ussan-akini la JSK, deg wasmi iruḥ pratiquement yeṣɛeb bac ad d-afen imyurar am netta, am buteur n ṣṣeḥ, malheureusement, yewweḍ leɛfu Rebbi ass am wass-akini 23 ɣuct 2014, daki deg unnar umenzu n novembre, d tagnit bac ad t-id-nesmekti ass-akini, parcours-ines au moins ad t-id-nawi, wa neṭreḥ fell-as, bien sûr. Yewweḍ leɛfu Rebbi dakini deg unnar umenzu n novembre, mbeɛd imi d-illa lmatch gar la JSK akked l'USMA, umbeɛd imi kecmen ruḥen ar les vestiaires, dinna i d-yečča tiyita, yeɣli-d kra ɣef uqerruy-is, umbeɛd wwin-t, yewweḍ ar dinna, yesselqef, bien sûr, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Albert Ebossé ilul di 6 octobre 89, di Dwala, di tmurt n Cameroun. Donc, tewwi-t-id la JSK ar daki, trekruti-t-id, yestenya le contrat-ines dakini di juillet 2013. Donc, oui, surtout, c'est le meilleur buteur n useggas 2014. Donc, voilà, 2014, pratiquement, donc, d amyurar ifazen, voilà, ad t-yerḥem Rebbi, ass-akini, nekkni ad d-nawi awal akka fell-as, nenna-yas ad t-id-nesmekti, au moins pour marquer le fil, akken d-wwint les pages nniḍen, gar-asent tin la JSK, i d-wwin awal kan akka, isem-is, plus yiwen chiffre, le chiffre 9, ur neẓra est-ce que d le 9 par rapport à le poste-ines, neɣ 9 iseggasen i iɛeddan tura f lmut-as, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, nniɣ-as ad d-nawi akka awal fell-as, donc, netta, c'est le meilleur buteur la saison 2013, 2014. Wagi, c'est pas, mačči 2014, net, la saison 2013, 2014, yewweḍ leɛfu Rebbi, akka wen-id-nniɣ, le 23 août 2014, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà. Tanemmirt-nwen, qqimet-d yid-neɣ kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Tanemmirt, ar tufat.